Все, это, там связь, Марик. Мы группу дождемся, следом. Nasib naas dialami oleh sekelompok tentara Rusia di medan pertempuran. Sebagian dari mereka alami luka parah saat berperang melawan tentara Ukraina. Mereka yang terkena dampak serangan Ukraina tanpa berlama-lama langsung dievakuasi oleh tentara Rusia lainnya yang masih selamat. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 7 September 2024. Dapat dilihat dalam rekaman proses evakuasi pasukan Rusia yang terluka berlangsung menegangkan. Semuanya bergerak menyelamatkan mereka yang terluka di tengah ancaman serangan pasukan lawannya. Beruntung proses evakuasi berjalan lancar. Militer Rusia yang terluka berhasil dibawa ke tempat seharusnya. Все, положили? Олежа, второго принимай, второго, аккуратно. Все нормально, все нормально. Тихо. Че? Разговаривайте. Давай. Все, это, там связь, Марик. Мы группу дождемся, следом. Давай, падай быстрее. Первого принимайте. Давай, подавай, братан. Аккуратненько. Давай, брат. Я возьму. Давай. Взял. Чей фонарик, парни? Давай. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.